Kiievi lastehaigla Okmatit andis teada, et nad on sattunud väga raskesse olukorda ja nad vajavad abi. Kiiresti reageeris Tallinna lastehaigla toetusfond ja saadab sinna 100 000 euro eest meditsiinivahendeid. Hetkel ühendus lastehaiglaga kahjuks puudub. Okmatit on Kiievi kõige suurem lastehaigla ja praegu on ta sattunud hätta, sest Kiiev on ümber piiratud. Tallinna lastehaigla toetusfondi esimees Janek Mägi loodab, et saadetav abi jõuab siiski kohale. Kui ei ole võimalik medikamente kõik nendest piiramisrõngastest läbi viia, siis noh, ühel hetkel need saavad kõik otsa, isegi kui otsest pommirünnakut ei ole. Ma arvan, et see toetus võib jaguneda mitme kuu peale, sõltuvalt kuidas me nüüd saame Kiievi lastehaigla selle läbi rääkida. Me saame saata medikamente, tehnikat, samamoodi ka raha. Tegelikult see kriis tõenäoliselt on suhteliselt pikk ja ka see ülesehitustöö võtab väga kaua aega, nii et kui see on ka mõned kuud, võibolla osa raha saame ära kulutada alles sügisel näiteks. Ka lastehaigla ise ei ole veel Kiievi omadega ühendust saanud. Praegu on ootamas kaks kiirabiautot, mis samuti Ukraina pealinna teele pannakse. See on kolmanda etappi haigla, kus siis ravitakse erineva haigusega lapsi. Olukord on seal väga pingeline ja ma tõesti tahaks loota, et me ikkagi saame selle abi sinna esimesel võimalusel saata. Ma olen püüdnud saada kontakti haiglaga, mis on väga raske. Ma näen, et minu WhatsAppis saadetud sõnumeid on loetud. Kahjuks praegu ma vastust veel ei ole sealt saanud. Aga me oleme ka ühenduses Sotsiaalministeeriumi ja Terviseameti kaudu, aga me kindlasti tahaksime saata selliseid meditsiinitarvikuid, mida neil tõesti vaja on. Annetuse tegi võimalikuks fondi põhikirja muutmine. Annetusi Kiievi lastehaiglale saab iga üks teha. Selleks tuleb teha ülekanne toetusfondi arvele, lisades juurde märgusõna Kiievi lastehaigla. Tallinna linnavolikogu mõistis tänasel erakorralisel istungil üheselt hukka Vene Föderatsiooni sõjalise agressiooni Ukraina vastu ning avaldab toetust Ukraina rahvale. Pöördumist toetasid kõik linnavolikogus esindatud fraktsioonid. Peatame igasuguse tegevuse Venemaa ja Valgevene suunal. Seda kindlasti sellepärast, et me mõistame hukka agressori käitumise ja seda Tallinn ja seda on ka riik ja seda on terve Euroopa Liit ja ka teised riigid toetavad sellist suhtumist. Tallinna linnavolikogu tegi ka ühese avalduse seoses Venemaa agressiooniga. Tallinn lõpetab igasuguse koostöö ja ütleb üles koostöölepped Venemaa omavalitsustega. Tallinna linnavolikogu kutsub üles teisi pealinnu ja omavalitsusi mõistma hukka Vene Föderatsiooni agressiooni Ukraina vastu ning lõpetama kõik suhted Venemaa omavalitsuste ja riiklike institutsioonidega. Tallinna volikogu toetab oma avalduses Venemaa linnade osaluse peatamist rahvusvahelistes omavalitsusorganisatsioonides. Eesti Punase Risti Selts Tallinnas abistab ka meie pealinna toimetuleku raskustes peresid. Juba mõnda aega on olnud probleemiks, et noortel ei ole piisaval määral hügieenitarbeid kasutada. Täna said kõik Tallinna linnaosad koostöös Rimi poeketiga puudust kannatavate perede jaoks 200 hügieenitarbe pakki. Tallinnas on palju puudust kannatavaid peresid. Nende toetamiseks jagab Eesti Punase Risti Tallinna Selts juba mitmendat aastat koostöös Rimiga abivajajatele hügieenipakke, mis aitavad neil muude väljaminekute kõrvalt veidigi kokku hoida. Rimi toel tehtud hügieenitarvete pakid on suureks abiks neile. Neid oodatakse ja inimesed on väga tänulikud nende üle. Kõik seal, mis seal on, šampoonid ja nõudepesuvahendid, et need kõik on väga vajalikud. Et seal ei olegi toodet, mida ei läheks igapäevases majapidamises tarvis. Rimiga seob meid juba väga pikk koostöö ja Tallinna Selts on konkreetselt nendest abidest, mis on läbi Rimi korjanduskarpide tulnud. Iga aasta ma arvan, et teinud mingi 4-5 kampaaniat. Viimasel ajal oleme oma tähelepanu pööranud just ka hügieenitoodetele. Pakist võib leida elementaarseid hügieenivahendeid hambaharjadest ja tussikeelidest kuni šampoonide ja isegi nõudepesuvahendini. Igal juhul väga kiiduväärt, et meil selline koostööpartner siin Punase Risti näol on olemas ja eks neid asju läheb ju ikka vaja. Eks igasugustega toetuste järgi meil on päris suur nõudlus ja me ei saa öelda, et need inimesed, kellele me nüüd selle
paki anname, et neil oleks nüüd mingisugune suur probleem endal hügieeniga, aga see ikkagi aitab nagu kokku hoida praegusel ajal, kus lihtsalt ongi inimestel raha vähe. Pakkide komplekteerimisel olid abiks ka vabatahtlikud, kellega üheskoos pakiti kokku 200 hügieenipakki, mille summa oli kokku üle 4000 euro. 5. aastat Eesti Punase Risti Tallinna seltsis vabatahtlikuna tegutsev Tiina teab rääkida, et just vähekindlustatud lastega pered vajavadki kõige enam abi. Tiina sõnul pakub talle suurt rõõmu just teadmine, et on saanud kedagi aidata. Abistamise rõõm, et ikka teha head ja et ise olla kohal. Ja koos aega võtta. Taoliste abipakkide jagamine toimub mitmel korral aastas. Tallinna Tehnikaülikool on otsustanud, et Ukrainast pärit tudengid vabastatakse sel semestril õppemaksust. Samuti kooskõlastavad Eesti avalik-õiguslikud ülikoolid praegu ettepanekut vabastada Ukrainast pärit tudengid õppemaksust ka järgmisel õppeaastal. Ülikool maksab Ukraina välisüliõpilastele kevadsemestril ka stipendiumit, et toetada nende igapäevaeluga toime tulemist. Tallinna Tehnikaülikoolis hetkel õpib 59 Ukraina üliõpilast, 28 nendest õpib tasulises õppes. 28 üliõpilast me vabastame siis kevadsemestril õppemaksust ja suure tõenäosusega ka järgmisel semestril vabastame nad õppemaksust. Uusi üliõpilasi kindlasti ootame neid, kelle õpingud on siis sõjategevuse tõttu katkenud. Palju neid olla võib, on hetkel keeruline hinnata, aga kindlasti neid on. Ülikool on loonud stipendiumifondi, et toetada nii neid Ukraina kodanikest välisüliõpilasi, kes juba tehnikaülikoolis õpivad, kui ka neid, kelle õpingud on Venemaa sõjalise rünnaku tõttu Ukrainas katkenud ja kes soovivad õppida TalTechi õppekavadel. Haabersti inimeste lemmik ajaveetmise paik läbib uuenduskuuri. Õismäe tiigi ümbrus saab värvika haljastuse, uued pargiteed ja valgustuse. Tiigi purskaev hakkab aga juba tuleval suvel värviliste tulede saatel sillerdama. Kui mina Õismäel kunagi oma kooliteed alustasin, sai enamus vaba aega veedetud siin samas Õismäe tiigi ääres. Tõsi, selle ajal oli ümbruskond küll veidi räsitum, kuid selge on see, et läbi aasta kümnete on olnud see ala Õismäelaste üks lemmikpaiku ning nüüd saab see veelki ilusamaks. Homme algavad mahukad rekonstrueerimistööd, mille käigus saab tiigiäärne ala muuhulgas juurde ka uued statsionaarsed tualetid. Tualetid on väga vaja siin, et kui jalatad koos lapsega kogu aeg, et ja, seda on vaja. Mina arvan, et siin on väga hästi. Ma ei arva, et peab midagi veel. Siin võiks parandada või mida te tunnete, et siin puudu veel oleks? Cvitočkov. Cvity, это всегда хорошо. Lilli igatsevad tõesti paljud kohalikud tiigiäärde juurde ning õieilu ja romantikat saab tulevastel hooaegadel olema rohkem kui varem. Muruplatside peale, mis just seal tiigikallakute peal on, sinna siis oli jah, idee panna ilukirsipuud nii nagu kuskil mõjalgi linnaruumis on näha, mis nagu kevadel hästi ilusasti roosalt õitsevad ja siis just on see koht, kus nagu pildistamas käia ja aega veeta just siis, kui hakkab kõik nagu õitsele minema. Lisaks pargiala haljastusel on mõeldud ka kohalike sportimisvõimalustele. Uuendatakse nii terviseradu kui välitrenažööre, kuid unustatud pole ka kõige keskmes asuvad tiiki ennast. Kõige olulisem on kindlasti meie purskaev, et enne purskaev rekonstrueerimist me puhastame tiiki, süvendame ta ja kindlasti purskaev ei tule enam sama igav nagu ta on praegu, aga tuleb erinevate valgustus- ja veerežiimidega. Pargi uut nägu saab imetleda juba juulikuus, kuid seni tuleb arvestada ka teatava liikumispiiranguga, et kõik tööd saaksid suveks tehtud. Eesti Kunstiakadeemias oli täna avatud uste päev. Külalised said kaasa lüüa töötubades ja tutvuda koolieluga lähemalt. Sama proovis ka meie reporter Simon Suviste. Minu kunstiline anne piirdub selle joonistusega. Küll aga on minu selja taga Eesti Kunstiakadeemias avatud uste päevad ja kindlasti on siin palju andekamaid kunstike, kes saavad juurde õppida. Lähme vaatame üle, mis siin täna toimub. Kunstiakadeemia kõige populaarsemad erialad on juba pikalt graafiline disain, mood ja sisearhitektuur. Rektor Mart Kalm on rõõmus, et huvilisi on väga palju ja kes juba sisse astub, see naljalt minema ei lähe. Ütleme seda aega, nagu nõukogud ajal, kus kõik vanemad inimesed teevad, on üsselt, kes see erkisse sisse saab, see on ju täitsa võimatu, et see olukord enam nii hull ei ole.
aga kuna meil on kohalikud sisseastumiseksamid, siis selles mõttes on meil väljalangemus väike võrreldes teiste kõrgkoolidega. Inimesed tulevad suhteliselt teadlikult ja ikkagi meil on üliõpilase tase on kõrge. Meie õnneks jagatakse kõigile huvilistele ka kunsti tagasisidet. Vaatame, kas minu kunstiteos läbib üldse mingisuguse kriitika. Geeniuse tuvastusradar kohe nagu ei tee annasta rohelist tuld. Nii lihtsasti mu unistused purustatigi. Aga mida üldse kunsti puhul vaadatakse? Vaata, siin on nii napilt, sa annad mulle selle A4, aga see kõik hakkab rääkima A4 formaat, kohe toob sisse mingi sellise semiootilise elementi, et miks ta selle peal on, noh, mida üldse A4 peal vahendatakse või mida kommunikeeritakse. Siis sa oled selle tasku formaati selle niimoodi foldinud, kohe jällegi on mingi küsimus, et miks seda on tehtud, sest iga väikene detail kunsti teose juures peab olema läbi mõeldud. Ma jätan siiski kunsti tegemise tõelistele professionaalidele. Tööstus- ja digitoote disaini töötoas said külalised ülesandeks välja mõelda nutikas äratuskell, mis tõesti sõba silmalt ära ajab. No hetkel nad peavad äratuskella leiutama, et see peab olema kas digitaalne või mingi teenus. Nad peavadki nagu kõigepealt brainstormima hakkama. Et kuna neil on siin hetkel väga ainult 10 minutit aega, siis me oleme annud neile loa nagu kastist välja ka mõelda, et see ei pea olema päriselt reaalselt teostatav asi. Et meil on siin varasemalt olnud, et kuidas Alari Kiviisaar hommikut eelistab kellelegi ja umbes juksid totakeid lahendusiga. Oh. Eks õpingute ja tööde vahepealt peab natukene ka silmi ja jalgu puhkama ja selleks on EKAS väga mõnus aatrium siin. Mis teile kõige rohkem on muljet avaldanud? See õhkkond, et siin on hästi avatud kõik need õppejõud ja nagu kõik need tudengid samamoodi, et kõik alati nagu toetavad ja kui sul on küsimusi, siis vastatakse. Ja väga hea mulje on ja näha on, et inimesed, kes siin õpivad ja kes siin töötavad, et neile meeldib see, mida nad teevad. Täna oli huvilistel võimalus piiluda ka rahvusvaheliselt tuntud moedisaineri Aki Chocolati jalatsi töötuppa. So the project is to take original and personal inspiration and turn that into a project, to a product. So that's the main reason for this workshop. The end product is a three-dimensional representation. It is, we call it a drape. It's the first object that the students will have in front of them, and then they can develop it further into a final product made from leather or from textiles. Eesti Kunstiakadeemia eestikeelsetele õppekavadele saab kandideerida juunis. Kes soovib rohkem teada, saab infot EKA kodulehelt artun.ee.